Somir, Komol Kanti, o jaga Rojoni Kanti bo ano bukha. Bokhorok phatri ano oro berai bukha. Chuma changman bole. Chakdi, chakdi, eko chakdi. Video kaisa khai. Tam sanai norok. Tam sanai. Tam, tam. Nung khe lachina da si. Nung khe lachina da si. Nung ano lachiya hinsa nung lachina da si sari. Budi, ni, budi. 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 Ei, budi nung. Nung ano da thanai. Nung tanan bono. Abo. Nung tanan bono. Nung tanan bono. Waisa kono kari ano. Ridi ba, ridi, ridi. Mobile node, mobile node. Mobile node. Nung masa no kosong ni kheno. Pushpa. Are. Hingke tamo hai khe, mahai khe, mahai khe buo noro ano. Sabak la. Naya no ko. Naya no. Sabak, nor khe sabak sa. Ang bo demarcation jak. Nini demarcation khe phunuk di. Nini demarcation khe nung phunuk di. Nokhoto. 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 Ei, musrui. Acha. Doga kon. Acha tongthong kokroi. Ako naya no. Naikadi, chini. Da. Ang oro tini sakham nogo phai sokphaina nangkha, kisa sai khwnadi. Phung 6ta, 6:30ta o ang ani bagano labour twrangwi kam khlai tongmani jorao. Thik 8ta somoio phaiwi Mendi VDC ni BJP party ni convener Samir Debbarma tei booth president Komol Kanti Debbarma tei borokni Rajani Kanti Debbarma borok achomsa phaiwi ang bagan khok tongmani jorao ukulok twi phaiwi da latha tubui ano akromon khaikha. Bwtharnani bagwi pura khiklaiwi ja kisu bukha. Ani labour rok bo tongo, borok ang bai kisa chalo, borok phaiwi mana khaina khainai hwnkhe borok ano bokhorok phatiwi buwi da rok bai buwi agonwi khiklaiwi rikha. Aboni pore hwnkhe ani labour rok khai hai hai wngwi borok khalwi thangbaikha. Hwnkhe obono ani, ang saimanya borok ani tangwi ano attack khai. Hoito chini dopharok tabuk ang as a village chairman hisabe Tipra Motha party o ang involve khe samung khlai tongo. Plus 46 Surmani AGS party ni ang abono pisone khlai da bubagra chini David Murasing dophani bagwi samung khlai tongo. Aborokno logi riwi hinwi da ani mokol kena saimanya ang. Hotat khlai ani bagano ang samung khlai tongthani bolongo ano akromon khlai butharnani, ano tini buthar klang kamo. Da rok bai tankha ano yang rogo, bokhorok rogo tankha. Aboni bagwi ta Kulai hospital o ang khlaijak. Lukurok, dopharok, chini dopharok, dophani bagwi samung tangkhai, obo hai khe birman khlaio. Jotono ang koinai, abo hai borokrokno chwng ma sininai. Tei ang tini thanao FIR khlainai. 24 ghonta ni bisingo a victim rokno romnani bagwi ani koimung abono tongnai. Wngya hwnkhe ang bo achugwi tonglak. Ani dophani bagwi samung tangthani, ani bagano ang bolong hoktani ani tamo onnai? Ang tamoni bagwi butharjakna nang? Tamoni bagwi bujakna nang? Hoito party ang onno party khlai mano, jatini party khlai mano, national party khlai mano. Chini dopha bai dopha chwng omo hai khlai khe chwng chini dopharok buphuru chwng yoksama malai sinai. O thai le nini ya hinwi khanamani abo bo busuk kubui, abo ba borokni hin khanama ba? Ani thai, ani jaga, ani thani kagoj potro tongo, document tongo, even para basi tongo. O thai ani ya hwnkhe to ang aro project khlai manglak khamu, ang ah jaga bagan khlai manglak khamu, ani document aro ani mungwi, ani babani mungwi wnglak khamu. Hwnkhe a bunai ni bini bumung tamo se sakamo puila? Bini bumung Komol Kanti Debbarma. Buphani mung tamo? Buphani mung Narendra Debbarma. Erpore BJP ni convener Samir Debbarma. Buphani bumung Monoranjan Debbarma. Tar bong logi tongnai Rajani Kanti Debbarma, buphani bumung Sachindra Debbarma. Jotono late, bupha jotono thwijak, ani bo bupha thwijak. Oh. Hwnkhe tabuk nini naharmung borokno 24 ghonta ni bising? Aboni saja chwng marinai aini khetre ang borokno khungsa yak tisai buliya. Nangkha angbo bui ma khamu. Ang tinibo ani parao ang ani bukhuk kok thaisa khuloknani nai tongo je borokno tamo khlainai, kintu ang khulokya, ain jokhon thangkha ain naithok, ain bichar khlaithok, ang ain mote thangnai. Ang tabuk borok bai ya, borok ano bukha, ang bo tabuk bono bukha khe o dopharok tamo bai. Chini dopharokni thinang chwng tabuk bo manya kho. O jaga se chwng bai chwng tabuk omo hai wnglai tongo khai. Chwng tamo khai. Ja ano khlaimani abo ain nainai, ain thani ang bichar khainai. 24 ghonta ni bisingo borokno arrest ma khlainai. Nini naharmung? Ha? Nini naharmung? Ani koimung, ani. Nini mung sakha? Ani mung Deboranjan Debbarma. Kami khe? Main BC, 1 number ward ni Boro Chaudhary.